Parjolo i, ditandatangani ma jo dison. Pada hari ini Sabtu, tanggal 7 Mei tahun 2022, dilakukan serah terima dana sisa hasil pesta bona taon 2022 Parsadaan Pomparan Raja Siahaan Hinalang Bandung sejumlah 102.000, salah, 102.831.000 rupiah dari Ketua Panitia Pesta Bona Taon 2022 sian Raja Hinalang, Raja Hinalang Bandung, Cimahi na humaliangna kepada ketua baru dohot bendahara. Demikian berita acara serah terima dibuat dengan sebaik-baiknya. Yang menyerahkan Aslon Siahaan, tanda tangan. Oke. Bendahara panitia. Yang menerima ketua. Menerima, mengatur. Ya, ketua Raja Hinalang. Mengatur Siahaan. Mengatur Siahaan, tanda tangan. Ya. Nah, baru Aro. Bendahara panitia. Bendahara panitia. Yang menyerahkan sian Bona Taon 2022. Bendahara panitia. Aro. Yang kona boroan nangkin nga malolo taroktok nga na kona tarutak kami. Amat takoni nga mana. Iya. Bendahara baru, hela nami, Narman Munte. Saksihon boru nami. Saksihon boru nami. Iya do, pasti. Iya. Jadi saonari terjadi ma serah terima. Saksi, saksi dope, Bapak. Saksi. Saksi Bapak salah satu. Saksi. Au nama salah satu tu, parjolo de. Tanda tangan, Pak. Adong opat i tong saksi, tolu nai ise? Boi, boi. Ai baen ma pitu ba. Saksi ibuku i. Mewakili, mewakili saja lah, ya. Iya. Baen, baen. Goar, tanda tangan, goar. Berita acara dong. Wilayah 2, baen ma poda. Nah. Tulang, wilayah 4. Wilayah 4 ma, tolong. Udah, John, dah. Udah, udah. Udah, tolu. Nah, tolu, opat, tolu. Mewakili, Mak. Mewakili. Nang sahat ma i. Yang kau minum mau dong, mau deh. Oke, oke, nah. Udah, udah. Diserahkan, Mak. Jadi terjadi ma serah terima. Terima, Mak. Ketua panitia kepada ketua baru. Ketua baru. Ketua baru. Ketua baru. Saya, dokon, Mak, dokon, Mak. Saya serahkan. Nah, serahkan tuson, dari sana tuson, baru tuson. Iya. Oke. Dokon ma ketua panitia, ketua panitia. Tahan, tahan. Oke. Oke. Foto. Oke. Satu, dua. Lanjut. Oke, yuk. Yuk. Dah. Baru tuh. Ah, itu ketua ta. Jadi, mauliate ma di hita, dison hami sian panitia pesta pasahathon tanggung jawab. Hasil ni pestanta on ma na pesta na tu hamu pengurus baru nami, tu ketua nami, pasahat hami ma tu hamu secara simbolis godangna 102 juta. Mauliate, jalo hamu ma. Oke, tahan. Salam. Tahan, salam, tahan, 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 tahan. Tahan dulu, salim. Tahan lagi. Tahan. Oke, siap. Salam sude, salam sude, salam. Sude angka pengurus inti mana, hamu do. Oh, rokok ma. Mauliate ma hupasahat di panitia pesta. mardalan tutu pestanta dohot denggan. Jadi sonari serah terima ma kepengurusan tu hami pengurus baru. Hujalo hami ma on songon dana na pasahat tu pengurus baru jumlahna 102.831.000 dengan catatan 10 juta tunai. 5 juta, 5 juta, 5 juta. 5 juta do? Iya. Ah, berarti 5 juta dope tunai, asa sude hita mamboto. Jadi pasahat ma tu bendahara nami. Ada bisa, ada bisa. Oke. Boleh tadi sini? Oke, tahan, tahan. Tahan. Oke. Sudah. Jadi, ro ma hamu ke panitia, aha, marbaris. Oke, salah hamu. Ah, penasihat ini bersih. Oke, siap. Panitia pesta sonari untuk pembubaran namanya. Jadi pembentukan itu di, apa namanya, pembentukan awalnya diawali dengan doa. Oleh penasehat, maka pembubaran itu harus dikukuhkan oleh penasehat. Oleh karena itu, kepada Bapak Penasehat kami persilakan. Sendiri kita. Jadi boti ma di hita, di hita sapunguanta nuaeng dison ate. Jadi tahamauliatehon ma tu Tuhanta pangulaon ni hita saluhutna, tarlobi panitianta nuaeng dison, songon i nang bendahara, sude na targoar panitia pomparan ni ompunta Raja Sitolngo Hinalang, i ma na marpesta hita tanggal 17 bulan 4 na salpu, marbona taon hita pomparan ni ompunta, ndang ala ni gogonta i, ndang ala ni malonta i, ala na siurupan do hita marhite pasupasu ni Tuhanta. Di bagasan tingki on ma, i na naeng huboarhonon nami, i ma hapanitionmuna. Mauliate do dohonon nami parjolo tu Tuhanta, mauliate do dohonon nami di angka tingki, di angka usaha naung dibaen hamuna songon panitia nami. Songon i nang bendahara nuaeng dison, ndang holan hamu. Sude do hita na naeng, sude masiurupan do hita. Ai ndang molo holan hamu do mungkin sude. Ingkon na masiurupan do hita. Alai ingkon naung uluanna. Hamu ma uluanna di hita. I ma di na marpesta hita na marbona taon pomparan ni ompunta Raja Sitolngo. Jadi di tingki on ma, adapot tingkina, mauliate dohonon nami tu bendahara na baru nuaeng dison, punguan na baru. Tong ma, masiurupan hita saluhutna nuaeng dison, ba, ingkon anggo hita masianjuan di angka na hurang lobi ate. Jadi mauliate nang dohonon nami, mungkin ndang adong baen on tamba ni angka hamauliateon. Mauliate ma di borungku, mauliate di helangku nuaeng dison, di na manyediahon inganan di tempat on ate. Halak si Sirait, Sirait. Sirait, ini halak Sirait. Ate. Si Gelis tadi. Mauliate ma. Huhut do si Sirait pe, jotjot do boanonmu. Molo tung pe so ibaen saweran tu hami. Ba ho ma male. Jadi itu dia, sabua hita, Bang, kira-kira. Siregar, Siregar. Ah, Siregar. Ai dia ingananmu? Di Soreang. Oh, mauliate ma. Kakak tua, kakak tua. Sude hita. Sude hita, mauliate dohonon nami. Jadi, ndang na marbosak hita tuson. Manopot borunta. Sadihari pe siap do nasida manarima hita. Jolo tatelepon, naeng minum teh hita inna. Siap, ate, ate, ya. Mauliate ma di hita, naluna. Sadari on ma tingkina. Dihamauliatehon roha nami, molo tung pe holan ahu na mandokkon, sude pomparan ni ompunta Raja Sitolngo Hinalang, Cimahi, Bandung na humaliangna, mandokkon mauliate hapanitionmuna di bagasan tingki on, dibubarhon hami ma hamu, mandokkon mauliate, mauliate di Tuhanta, dipasupasu Tuhanta ma hamu, hita saluhutna tu joloan ni ari on. Sada, dua, tolu, tepuk tangan. Iya, iya. Oke. Dengan demikian, maka panitia Bona Taon Raja Sitaonon Siahaan Hinalang 2022 resmi dibubarkan. Horas. Dengan ucapan terima kasih kepada panitia. Ya. Jadi, ulala pangidoanku, ala nga dapot tingkina, molo tung adong na mulak ate. Ia annon ndada hami mamboan mobil on dia. Ate, nga boi ra tingkina ate. Asa hututup ibasa tangiang, ahu manutup baro. Abang, jadi alana nga selesai sude acaranta. Jadi anggo acara na berlanjut annon ma i. Sonari na penting acara pembubaran selesai. Tatutup ma jo sude. Bapak Tua ma mambaen tangiang. Silakan Bapak Tua. Jadi dia ma sumanna. Jadi. Iya. Jadi, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. O Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, Amanami situtu do ale Tuhan marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Tarpuji ma goarmu ale Tuhan. Di dirinami, baik pe di punguannami, pomparan ompunami Raja Sitaonon Hinalang Bandung Simatupang. Di ari-ari na salpu tanggal 17 bulan opat i ale Tuhan, marsada ni roha do hami pomparan ompunami Raja Sitaonon. Marsada ni roha martangiang tu Ho ale Tuhan Debata di na marbona taon hami. Dijumpang Ho do hami ale Tuhan, hami angka na marhahamaranggi na maribot sude pomparan ompunami Raja Sitaonon Bandung Cimahi nang maliangna. Denggan do ale Tuhan ulaonnami. Ndang ala ni gogo, ndang ala ni malonami ale Tuhan Debata. Ala ni asi dohot roham do i marhite pasupasum. Diurupi Ho do hami di hatiha i denggan saluhutna. Laos di bagasan tingki on di na marpungu hami ale Tuhan di bagas ni keluarga ni borunami ale Tuhan. Ho ma ale Tuhan na mamasuhon hami. Ho ma ale Tuhan na mandongani hami saluhutna, tarlobi borunami Artimuti nuaeng dison do ale Tuhan Debata. Sude keluarga nasida pasupasuon ale Tuhan. Tarbaen pasupasuon di nasida, boi dope pasupasu nasida lobi sian i. Na laho pasangaphon angka hulahulana songon i angka paribanna di tonga ni bagas on ale Tuhan Debata. O Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, panitianami ale Tuhan di naung sidung ulaon nasida. Saonari naung diulahon hami ale Tuhan, pasupasu ma nasida angka panitianami, sude nang aparat nasida ale Tuhan, angka ketua wilayah, sude nang angka anggota punguannami pomparan ni ompunami Raja Sitaonon. Di dia pe inganan nasida. Asa marhite pasupasum ale Tuhan, boi hami di tingkina pajumpang di bagasan las ni roha na sian Ho. Pasupasu panitianami, pasupasu ketua barunami ale Tuhan Debata, songon i nang bendaharanami, songon i sekretaris, asa tongtong nasida ale Tuhan di bagasan sada ni roha. Hami saluhutna ale Tuhan mamuji pasangaphon goarmu na badia. Molo tung holan hadirion nasida ale Tuhan ndang boi ulaon nasida i. Alai urupi ma nasida ale Tuhan mangulahon i periode tu periode, taon 2022 sahat tu 2025 na naeng ujungan nasida hapengurusan i. Molo tung pe ale Tuhan tu ari angka na mangihut, tu Ho do pasahatonnami daging dohot tondinami, asa tongtong hami marolopolop ale Tuhan Debata mamuji pasangaphon Ho. Annon pe ale Tuhan, molo tung pe di na mulak hami inda marnombo sirang, mulak sian inganan on, taruhon ma hami di bagasan hahipason, pajumpang rap dohot keluarga. Tarlobi tahe ale Tuhan dongannami, penasehatnami, di na berangkat nasida menuju tu Jakarta, naung siulaon nasida ale Tuhan, sitopoton nasida na hurang sehat. Ale Tuhan Debata, joloani pardalanan nasida, asa anggiat marhahipason nasida tu tujuanna. Hami pe di tingkina pajumpang di bagasan las ni roha. Jumolo sesa ale Tuhan Debata angka dosa pangalaosionnami, asa unang taramba uli basa pasupasum na pasahatonmu. Marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, dipuji dipasangap hami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma tongtong mandongani hita, mulai ari on ro di salelenglelengna. Amen. Amen. Horas tolu hali. Horas, horas, horas. Nah, dengan demikian maka acara pembubaran panitia telah selesai. Telah selesai. Mari kita foto-foto. Dengan ucapan terima kasih kepada Lae Munte dan juga Ito Boru Siahaan yang telah menjamu kami dalam hari ini. Akhirnya, namboru saya, namboru Lisbeth Siahaan dan Sirait, Tuhan memberkati semua. Oke? Oke. Sekarang giliran pembagian uang.